ketika pengharapan itu muncul dalam hidup saya, di hidup kita, pahamilah Tuhan akan memenuhi hal itu di dua hal. Yang pertama, tepat waktunya. Yang kedua, di waktu yang tepat. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Tes. Shalom.
Po marata di hadapan itu hata, ta mulai make bakti hata, martangiang nahoho mahita. Amin. Tapuji matu atas ya buku di nomor 10 sada, ayat sada 1 ayat 3. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, namanopa langit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di Jahoba ende nai baru, ay nunga di pambayan ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuawonna, nunga di papatar ibana hati goranna, di adopan ni akka si pelebegu,
nunga ditopahi tangas siamunna na badiai ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata para siroha na sumurung, idok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami dohot ibana Tuha sangapon, tay parohay mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporseon nature, asa totong makirim dihaheheon dohot dihasangapon sugut, Telehonommu tuakka na porsea diho. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon, dohot lapatanna. Patik parjolo, ahudo jaho pada batam, ninna debatata, dang jadi marakupau, baenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaommu, jaladang jadi sumanommu, manang ahan adi banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, ay hona uhum na dosugut, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari maulahamu nasa siulaumu, alai anggo ari papi tuhoni, ari paradianani Jahoba di batam doi, dang jadi ho mangula anggo disadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi pangisi ni hutani halape, namangebati hutam, ai dinaonomari do ditoppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papi tuhoni, dibaheni do ubaen na dipasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Pati palimahon, ikon pasangapommu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba di batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manakko, patik pasiahon, unakko olo makatidakon, hata nasotutu, maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu,
dan jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Dia do lapatan ni odo, di paluba de bata do hita disi, di do picangonna nasa na mangalausi pati nai, di baheni tamado habiara ni rohatta rimasna, unang ma nilaosan patikna, alai iparbaga-baga do asin rohana, akup ni nasa nadenggan dia kanaso mangalausi patikna. Ibaheni tama haholongan ni rohatta, dohot haposan ni rohatta ibana, jalalas rohatta mangoloi patikna. Ido sahatna atong rap mangido gumahita sian de bata mangulahon patiknai. Ale Tuhan de bata sai pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata tu adopan de bata martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami pergugu nasohatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosanami nagudangi di bagasan hajahato dohami tubu daladangadong haporseon di bagasan rohanami hian taluhut dohami manibil sian akka dalamu. Macai godang do pengalosyon nami di patimu, alai ingot mahami alai Tuhan, alai denggan di basam dohot asin roham, tay unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pengalosyon nami, tay ingot mahami hobartu asin roham, dohot denggan di basam alani guarmu, alai Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni tuhata taringa tuasa ni dosa. Ay dangadong ibar ni ay saluhud do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon de bata. Alay akan nagabipitor binahin ni basa-basa marhite sian asin rohana. Pinorhon ni panabusion na marhite-hite Jesus Kristus.
Na pinajongjong di bata bain habangsa parasian, marhite-hite haporseaon di mudarna, asangapon mari di bata na digijang. Amin. Tani dia bata nagabi epistel di minggu sadarion, masian panguhum 5 ayat sadat sahat tu ayat 12, saja hama marsika soring di ayat 12 non tap hitamat jaha. Dungi marede masih Debora dohot si Barak, anak ni si Abinoam, diari nasasadai songonon. Pinuji ma Jehovah, ala adong partogi mangulukon Israel, ala girgir rohani bangsoi sumiahon dirina. Pangihon ma hamu aka raja, dalatarehon pinggolmu, hamu aka partogi, au sadiri tahe nang marede upuji Jehovah, au nang mamiltik hinaloan di Jehovah di batani Israel. Ale Jehovah ujuna ruari hosian seir, uju mamulus hosian luat Edom, humutal tanoi, manetei huhut aka langit dohot aka obun manetekon ai. Malala aka duluk maradopon Jehovah, lasongoni duluk Sinai, maradopon Jehovah di batani Israel. Uju dia ka arini sisi mangsat, anak ni si anak, uju dia ka arini si Jael, tarulah aka dalan nabulun, jala jolma pardalan-dalan, mardalan sian dalan pangaliatan. Urangan partogi di Israel, urangan tongon, pai mahehe au di Debora, hehe au gabeina ni Israel. Upilit debata akanai baru do Israel, jadi masa mahamusuon di habangan nasida, hape dan adong jupang idaon lobu-lobu, manang hujur di tonga-tongani 40.000 halak Israel. Omodo rohaku mida akka pareta Israel, dot mida halak natoropi, akka nagirigir someaho dirina sian lomona, puji hamu ma Jehovah. Hamu akan makuduli halode si hapas pilih, hamu akan makuduli palano ala uli, jala hamu akan mardalan pat marede mahamu. Ikani suarani akka napagulut ilabung partuehan, dia dehon boru-boru noaing disi akka dengan basa ni Jehovah, dengan basa ni partogi di Israel, ujuna tuat laho muli tu bahalna, bebangso ni Jehovah marsonang-sonang rapita, tole Debora, tole endehon masude ede, hehe maho ale barak, jala togihon akana tarbain nurnaimi, alani anak tiabinom. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatan di bata, jalan apiopsa. Amin. Puji Tuhan, haleluya.
hatidako maha porsiatai songon nahina tidako ni dongata saha porsiaun di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido amba pargugu naso hatu dosan na tumepa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesadai ima na tinubuhon di Samaria na gabi-gabian si atodi parubadia adorang suahubuhan ido tuhata na tumahon na bernit di panghuman di Silatos amati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banotoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul siamun debata Jahoba na manai pargugo naso hatu dosani si maibana pe mamulak sugo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia daladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot diasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sugot daging ni halak na mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Oras madihita saluhutna. Dikting di Huria AKBP Romangun Minggu 10 Mei 2025. Pertangyangan Nuwik. Rabu 21 Mei 2025 masuk pukul 10 siawib di Wik Penggilingan di Baga Seni Keluarga Humoris Sibagariang Boru Tampu Bolon Komplek Eramas 2000 Jalan Sawah Kecil Sada nomor 24 Jakarta Timur. Kamis 22 Mei 2025 masuk pukul 10 siawib di Wik Balap Sepeda di Baga Seni Keluarga Nyonya Ginting Boru Panjaitan Jalan Kayu Jati 5 Rawamangun Jakarta Timur. Wik Pisangan Gading Raya di Baga Seni Keluarga Itodo Taripar Parlinggoman Malau Tio Maranata Boru Purba Cipinang Kebembem Gang 2 nomor 27A RT Pitu RW 10 Tolu Pisangan Timur Pulau Gadung Jakarta Timur. Padidion Nabadia Minggu Sadarion 10 Mei 2025 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupado Padidion Nabadia Tusahalak Dakdanak Paduan Suara Ama Distrik Walu DKI Jakarta. Seksi Ama HKBP Romangun naing madohoti Festival Paduan Suara Ama Distrik Walu DKI Jakarta na di Patupa hari Jumat 5 September 2025 di HKBP Pasar Minggu. Seksi Ama HKBP Romangun membuka pendaftaran anggota Ama Manang Naposo bawa umur minimal 30 tahun, ruas HKBP Rawamangun. Boima menghubungi Victor Panjaitan Dohot Ricardo Marbun. Paduan Suara Remaja Distrik Walu DKI Jakarta. Seksi Remaja HKBP Rawamangun nang madohoti Festival Paduan Suara Remaja Distrik Walu DKI Jakarta. Na di Patupa Sabtu 10 September 2025 di HKBP Rawamangun. Seksi Remaja HKBP Rawamangun membuka pendaftaran anggota Paduan Suara Remaja dohot syarat minimal marumur 14 tahun jala maksimal 17 tahun. Informasi Boima menghubungi Gresela Tampu Bolon dohot Hartati Haryanja. Rapat Dewan Koinonia dohot seksi. Senin 10 Mei 2025 pukul 10 siawib maringanan di gereja di Patupado rapat pengurus Dewan Koinonia dohot seksi. Padita pendamping dohot Padita Resort Dewan dohot seksi asa madohoti rapoti. Donor darah Minggu Sadarion 10 Mei 2025 pukul 10 WIB sahat Rodi 10 WIB Gereja Rap dohot PMI Unit Rumah Sakit Persahabatan
patupahon donor darah, maringanan di ruang Lukas HKBP Rawamangun. Ruas nanaing madohoti donor darah, boima mendaftar tu seksi kesehatan. Kegiatan sending pemuda dan pernikahan. Pendaftaran kegiatan retreat IMA kontemplasi dohot perenungan bersama sebagai bentuk tindak lanjut sian penyebaran Google Form na poso bulung ruas HKBP Rawamangun usia minimal 27 tahun diharapkan madohoti acara pelaksanaan retreat IMA tanggal 10 Juni sahat 15 Juni 2025 di Bed Kesegaran Tresia Sentul Jakarta. Pendaftaran ditutup tanggal 4 Juni 2025. Informasi boima menghubungi WA Irma Tambunan dohot Olive Napitu Pulu. Konven Pendeta penuh waktu HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 10 Mei 2025 masuk pukul 10 WIB diadakan konven pelayanan penuh waktu HKBP Distrik Walu Jakarta bertempat di Gereja HKBP Ujung Menteng Jakarta Timur. Pendeta HKBP Rawamangun, pendeta pensiunan dan keluarga, diakonis Bibelfro dan Ina Sarpat agar menghadiri konven tersebut. Ibadah Paskah Raya Regional HKBP Onom Distrik, Distrik Walu DKI Jakarta, Distrik Sapsia Bekasi, Distrik Sapluwalu Jaber Tengdai, Distrik 20 Pitu Deboskap, Distrik 21 Banten, Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur, patupa ibadah Paskah Raya Senin 26 Mei 2025 pukul 7.30 WIB saat Rodi 15 WIB di Gedung Velodrome Rawamangun Jakarta Timur. Sudai Padita dohot seksi perempuan Huria HKBP Rawamangun madohoti ibadah Paskah Rayai. Ari Hananaik Tuhan Yesus Kristus. Kamis 20 Mei 2025 IMA perninggotan Hari Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus di Patupa Huriata do pertanyaan songon minggu nasional IMA bahasa Batak pukul 6 WIB dohot pukul 10 WIB. Remaja pukul 8, bahasa Indonesia pukul 10 WIB, pukul 16 WIB, dohot pukul 10 sia WIB. Titing nanaing berbagas, titing paduahon, naing mancalo pasu-pasu perbagasan ma, hotasi doli marulitua purba, ruas ni HKBP Resort Sudirman Medan, anak ni Amata, Halen Purba, tubuh ni Inata Romatua Boru Sirait, dohot Orwana, Tabita Grecia Boru Sihombing, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Khusus, Boru ni Amata, pendeta Tomos Siswadi Sihombing, tubuh ni Inata Sri Aryani Boru Sitorus. Pamasum-masuon hari Sabtu 24 Mei 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Tikting naung berbagas. Nunga majalo pasu-pasu perbagasan IMA, Roberto Daniel Halomoan Hutapea, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kayu Putih Kapring Polri, anak ni Amata Tupal Hutapea Nahinan, tubuh ni Inata Adelina Boru Simanjuntak, dohot Orwana Priscilla Tulong, ruas ni GPIB Orait Labora Serpong, Boru ni Amata Robinson Ngeres Tulong, tubuh ni Inata Retri Relawati. Nunga majalo pasu-pasu perbagasan na ari Senin 12 Mei 2025 di Gereja GPIB Immanuel Jakarta. Tuhatama nama masu-masu nasida naung dohot nang majalo pasu-pasu gabe persangapon na denggan di tonga-tonga ni gereja tarlomebi di joloni tuhata. Pelian dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinaradia ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatopata bahen sangap ni guarna songonima tikting di huriata minggu sadiarion mauliate.
Jesus maringan dia tung nasonang doa dung tu Jesus Allah dung Jesus maringan dia tung nabu rohaku dibantu aki dung Jesus maringan dia nung nasonang awon tung dabero aki dung Jesus maringan dia dung Jesus maringan dia dung Jesus maringan dia dung nasonang doa dung tu Jesus Allah dung Jesus maringan dia. Martang yang mahita dami di debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus dohatai. Amin. Oras madihita manginang hatani debata di minggu kantate ima nanienet sian ulau ni apostel 10 sada mamuka sian ayat sada sahat ma tu ayat 10 walu hujaha madihita alai di BG aka apostel dohot aka dongan na di Judea ima nang dohot dohape halak si pelebegu majakon hatani debata gabe di badai akan haporsea sian Jahudi ima si Petrus dung nakok ibana tu Jerusalem akanin nama bongok doho hape tu aka halak na sotar sunat jalarak manga doho nasida alai jojor siam mula nama di patorang si Petrus nama sai nin nama ujuna martangiang au di huta Jope wida ma di bagasan todiku mijur sada inganan na bidang nama ropat suhi tartatan sian gijang rodi joloku dungi dina hupano noti i wida madisi aka siopat pat na ditano aka binatang dohot aka nama jirir rodi aka pidong na martonga-tonga langit jadi hubegema suara nama dok tuau hehe maho Petrus seseati ma pangam ma alai nikuma tokka Tuhan aidang dung hudai naramun manang naso ias alai mangalusi ma suarai padua halihon sian gijang unang ramun dok naong niasan ni debata rodi tolu halido masa songoni dungi ditait ma saluhut nai muse tu gijang dungi tongo di nasatokini jongjong ma tolu halak di joloni jabu inganan nami akana disuruh sian Kaisarea madapoton au alai di doktor di imatu au naso jadi ganggu rohaku madongani nasida alai aku pu do dongan na onomon jadi hubongoti hami majabu ni halaki tibarita homa tu hami naung ni idana suruh-suruani jongjong di bagasa jabuna nama dok tu ibana suruh matu huta Jope majo si Simon namar goar Petrus hata honon ni ido tuho hata na tuat hata na tau paluahon ho rodi sadok isi ni jabum
alai mamukka dope ahu marjamita disi, gabe songgop mato di parbadia tunasida, songon natuhita dimulanai, disima huingot hatani Tuhani, nani dok nai, aik do didihonon si Johannes, alai to di parbadia do didihonon na tu hamu, atong tumargo goma ahu mangabat debata, anggodos do HP silua na binabasa-basahon ni debata tu nasida, songon natuhita akan ang gabe porsea di Tuhan Yesus Kristus, dung dibege nasida hatai, hohombe ma gabe dipuji ma debata, akanin nama, asadoho do HP tu halak si pelebegu, dileho debata hamubau ni roha, asa mangolu, disido sahatna. Sahalinai horas ma amanginang, mau liate madi tuhata, mau liate madi hita saluhutna, dilehot debata dope tuhita hahipason, boi hita marsaur, dohot hatani debata, huhut mamuji goarna nasun, badiai di bagasan parnguluatta. Amang inang nahu haholongi, molo taida tajaha jamitaon, totu ikodoho do ano kamu majaha dijabu, manang nang adong ruasta nang majaha turpuk on, sian ulau ni apostel 10, dohot ulau ni apostel 10 sada, mungkin akan natua-tua nami nang adong almanakna, nang diboto turpuk jamita sadarion totu nung ngadijaha on adorang soromar minggu, alai molo soadong almanak taboy do ano muse tauhal sian ulau ni apostel 10, dohot ulau ni apostel 10 sada, asalam takas hita mangatusi di turpuk jamita di bagasan tikyon. Amang inang bohado molo adong dongata, molo adong iana kota, molo adong natua-tuata, manang molo adong ruas ni huria, namangulaho diaka ulaon, naso hinalomohon ni rohani debata, sian namenek ibana sahat tunamagodang, molo marpikir hita sudah menjadi bagian, sudah menjadi natur ni pamangan pamatangna ulaon nai, molo dipodai ibana, mu bada perohanai. Masih bisakah orang bertobat? Masih bisakah orang meninggalkan kebiasaan-kebiasaan dagingnya? Waduh amanginang, mula dong anak kamu, mula dong di bagas rumah tanggamu, rohana pikiranna parulaonna, ay songonna dau siak kamu. Bohaboy do pemuba amanginang. Masih bisakah mereka kembali kepada Tuhan? Pasti bisa. Dari sudut pandang apapun kita sebagai orang percaya bisa kembali kepada jalan Tuhan, bisa kembali memuji nama Tuhan. Sian nalea, sian pardosa, manang sian ahape mana, boydo muba rohana, asa diulahon, asa dihuton ibana debata. Di molodong di sokita nang loja martangiang, nang loja mamudai akayana kota, marhite turbu di bagasa tikyon, asa taingot toktong mamudai paingoton mamicang doh manangyakon aka nataha holongi. Adong dosa halak sadaina martangiang ibana maradopon ianakonna 1 tahun, 2 tahun, 10 tahun, 10 tahun, namargoar sahalak ina, namargoar Monika. Dan ini adalah cerita benaran seorang perempuan
yang selalu mendoakan anaknya sampai dengan 17 tahun. Asa marhamu baur rohana, asa porsea ibana di debata. Atar somal do amang inang, ala dakdanak namalo o dakdanakon, dakdanak namalo ibana, boy ibana mangalului taringot tu ngolu-ngoluna, boy ibana mamora, boy ibana berpikir realistis. Jadi sipata lam gabe, lam mamora, lam boy hita berpikir secara realistis. Olo do sipata lam dao hita maradopod debata. Kita semakin menjauh daripada Tuhan, semakin kita gampang mendapatkan apa yang kita inginkan. Mungkin kita akan mengatakan itu adalah bagian daripada usaha, kepintaran, hasil daripada pekerjaanku. Dan inilah anak yang bernama Agustinus. Nama loan godak kepengna alai maaf di umur 17 tahun ingin mencoba segala sesuatu. Jala di umur 17 tahun nunga adong iana konna na sosian istrina, karena dia adalah bagian mencintai kesenangan, mencintai kehidupan begitu luar biasa. Ahana tabo naparoho lasni roha, baik si panganon, si inumon, dohot pardagingot tu dagingna, semua itu dimasukkan dalam ketubuhnya. Sehingga nafsu, keinginan mulut, dohot aka keinginan na asing selalu didapatkan. Ahana soboi dapoton ibana. Alai di sisi amang inang songo jolma mauas do ibana, dang holan ibana mauas alai doho do omakna mauas tu asini rohani debata nang didai ibana akan nauli nadenggan alai sai mauas do ibana tu akka asini rohani debata. Dia selalu mencari kebenaran dalam kehidupan ini. Naso jupang ibana di bagasan arta, di bagasan pamikiran, doh di bagasan napasonako dagingna. Amang inang di bagasa tangyang ni inongna namargoar si Monika. Dia berkata kepada Tuhan, 2 hali ma aku mengandung anakku ini. Sekali aku menanggung dalam bortian, sahalinai au menanggung 17 tahun dalam derita, dalam tangis. Taringo tu akan naniulani anakon. Alai. Tabayakom masapulu 7 tahun ibana terus martangiang. Taringo tu pangalahoni akayanakonon. Jala di bagasa 10 tahun nima. Adong proses ni hapor seaon. Adong to di porbadia nama nuru rosong gop tu si Agustinus si jala mubama rohana. Dan Agustinus ini adalah Bapak gereja kita orang percaya. Sehingga ketika Agustinus bertobat, ibunya berkata, "Nuaing pe molomate au Tuhan. Nunga radebe rohaku mate, ay nunga muba ya nakokku na hutang yakon na sailaon." Amang inang adong tokoh gereja, adong tokoh sejarah yang mungkin kita ingat ketika kita mengingat mereka, itu menentukan arah sejarah gereja kita. Naparjolo moloto ingat si Saulus, namargoar Paulus, ini adalah aras perubahan gereja. Yang kedua di bagasa turpukon imataringotu si Cornelius. Cornelius ini bagian daripada adanya HKBP sekarang ini. Alaniaha molo so dibaritahon si Simon Petrus barita nauli tu halak parbegu ima halak si Cornelius sampai sekarang ini. Mungkin kita katakan orang yang percaya kepada Tuhan Yesus sampai sekarang belum mau memberitakan Injil kepada orang Batak. Napatuluhon ima Martin Luther
Tiga tokoh ini mempengaruhi gereja kita, secara khusus kita katakan HKBP, di mana melalui tokoh ini perubahan mereka, kepercayaan mereka. Gabe dohot hita majalo partohap di hanguluan saliling nililingna. Amanginang saat itu cerita taringot tu si Corneliuson. Om maguarna halak na burju nang soditad dari bata manang di dia pe ibana tinggal halakah pe imana alai nunga burju ibana martangiang dang di boto ibana tuise imana martangiang alai sadok burju ibana maradopon debata burju ibana maradopon keluargana sada tangiang na tu debata asa anggiat ditadda ibana debata. Dia tidak tahu berdoa kepada siapa, tetapi dia berdoa terus supaya Roh Kudus menuntun dia untuk percaya kepada Tuhan. Jadi di namartangi yang si Petrus di Huta Joppe, songgop to di porbadia tu ibana dina adong di sada dohono masongon segi opat suhi songot tikar di atasnya jala di atas nai di ida ibana adong si panganon naramun di bangsa Israel. Si panganon naramun baik itu tentang hewan atau hewan yang terbang atau hewan yang di darat songone di doko debata tu imana alang ma pahapahanani di dok si Petrus dang hualang naramun. Saya tidak memakan yang haram. Di dok Tuhan debatama molohudok dang ramun, molohudok nasoramun i alang ma. 3 kali pembicaraan mereka tentang makanan ini karena apa? Molobongot pe si Simon Petrus tu jabuni si Cornelius dang holan melawan aturan ibana dang holan nahudul ibana disi alai sasi tongna nunga godang na dia bangan imana sudah banyak yang dilakukan dia alaniaha boy nasida rap mangan rap hudul bahkan masuk di rumahnya memberitakan firman Tuhan tok kabolo doi nang pe porsea sisian di Tuhan Yesus alai godang dope aturan keyahudian yang terus dilakukan oleh murid-murid Tuhan Yesus. Nah soboy nasida masuk tu bagas ni halak si pelebegu, nah soboy nasida mangan, nah soboy nasida mabaritahu barita nauli tu halak si pelebegu. Jala di sidang ma si Simon Petrus. Dan ini adalah sidang jemaat di Yerusalem mempertanyakan apa yang telah dilakukan. Seharusnya kan kita sebagai orang percaya kepada Tuhan, totu mula adong huriata, mula adong na porsea lau, tu luat, tu huta, lahoma maritaho barita nauli, totu sahali pitor tadokdo, las marohata, nungamu babe rohani, huta, marga, hom dohot halak, nasomana dari bata. Alai di bagasat turpukon, ini adalah sidang jemaat di Yerusalem tentang perlakuan Simon Petrus kepada seorang yang letnan yang bernama Cornelius. Jal alus ni si Petrus manakin songgok doto di porbadia tuau. Jala songgok dotong to di porbadia tu si Cornelius. Asa disuruh tolu halak majupai au asa ro ahu manopok bagasu majami tahon madidi jala porseama nasida di Tuhan debata. Amanginang nahu haholongi di bagasan Yesus Kristus. Songon hataku na parjuluido. Dang hadodoan kita tidak bisa berpikir secara rasional boha debata sanggup paubahor rohani manang ise. Dang taboto debata mangula di bagasan ngolu-ngolu ni si sahalak jolma alai persoalan nanuaing adong do di bagasan nai tangiang adong do di bagasan nai pakirimon adong do di bagasan nai poda molo nunga taulaho poda tangiang pangajario tuaka naso olo mubarohana sai mangido do hita tu asini rohani debata asa paubonna rohani manang ise asa manada nasida diasi dohot holong ni rohani debata. Saya percaya amang inang bahwa kuasa doa, kuasa firman Tuhan, kuasa nyanyian membuat setiap orang yang mengeraskan hatinya untuk tidak mau menerima Tuhan Yesus
sai ditangyakon, sai dipodai, sai dipabegehon akai de puji-pujian di bagasan parnguluanna. Di bagasan asini rohani di bagasan asini roha ni todi ni roh todi porbadia songgop tu rohani akka nahina lomohon ni rohani debata. Dan saya percaya itu sampai sekarang kuasa Allah bekerja untuk setiap doa, untuk setiap jerita, untuk setiap jeritan, untuk setiap air mata daripada orang percaya untuk mendoakan mungkin anakna nungadao nung ada kiamar minggu, nung asohe amar tangiang, bahkan olo manidokon ibana, dang porsea autu debata, alai tot di porbadia mangukap rohata, nalahu manangyakon nasida asa marhamu baon ni roha nasida. Amanginang, adong do memang na terlalu eksklusif jolma di parhuriaon, di haporseaon, nang diaka parsauran si ganopari. Adong doy sonna mar arisan, arisanna ala dang tau ibana mararisa tudonganna, bae tabae ma arisata arisan par 5.000-an sahali sabulaninna. Ala adong jolma mar arisan arisa jabu na harga na son, adong jolma mar arisan hepeng, arisan berlian, manang dohot aka na asing. Terlalu eksklusif jolma di bagasan parnguluanon. Adong dope hita halak Batak na tinggal di DKI-on, terlalu eksklusif tentang kesukuan kita Batak. Molo dohonokku memang tuaka yana kota, dohonokku memang tuaka berutai ko dohonotta do memang rikot do halak Batak, rikot do halak ya Kristen yang pasti yang utama. Nah hudokon rikot do halak Batak. Alai nunga piga hita namar parumain halak Batak, namar helaho kalak Batak, napajeahon pardalanan ningolutta. Jalanunga piga hita mungkin nasai tadok iko Batak. Nasida dama bemarsa rohata alai adong do mungki satabi amanginang boru ion ibahna halak iyokian ugamana pedisokian alai nung ngata parbuat itu bagasta ibana maburu ni raja ibana maburu ni tuhani nasasi tongna. Jadi dang nahudok nasorikot halak kita Batak alai unang tertutup roha nang pikirata manang dia pe dialog yana kotai tong matadok ima tong anak ni raja manang boru ni raja. Amin. Ay sonna maul ham mengalusi. Ayo. Yang sekarang kan yang penting itu bukan tentang dari luar status kita. Yang terpenting sekarang ketika kita mendengarkan firman ini ternyata bukan tentang yang kelihatan dari luar. Tetapi yang mau kita katakan dari nas ini adalah tentang dari dalam. Siap bagas rohata. Aiboido anok kita dapo tanah so sarupa dohotita. Alai tabereng nalabok do ibana marsileho leho do ibana. Olo ibana ringgas marmula aka ulona diradoti aka yanakonna diradoti aka keluargana. Ini yang menjadi pikiran bagi kita siapapun itu kalau Tuhan telah memilih itu untuk bagi kita untuk percaya dan menyembah Tuhan, tidak ada yang bisa membatasi. Ai debatatai asugari si ida rupa debatatai dang dohotita. Iya kan amanginang, kalau Allah itu melihat rupa kita orang Batak yang dulunya adalah yang tidak percaya kepada Tuhan, menyembah sesembahan, moladong hau di soba, moladong aik nabalga di soba, moladong dalas songon naswadong langa-langa di si sunyi-sunyi di soba, itu kita. Alai bohado de bata, molonunga di todo de bata hita.
gabe bangsona. Manang ise peditodo debata haduan na gabe bangsona. Dang boy mangabati. Manang ise pe. Apalagi di tahun nasalpo, yaitu tahun oikumene inklusif. Bahwa di dalam Tuhan Yesus kita sama. Walaupun kita berbeda, tetapi kita katakan di dalam Tuhan Yesus kita bersama. Sama seperti lagu anak sekolah minggu. Yesus cinta semua anak di dunia. Hitam, putih, dan kuning, semua dicintainya. Molo hita do, adong berbeda-berbeda di hita, itu wajar. Tetapi keberbedaan itu harus kita katakan sebagai pelengkap dalam kehidupan kita. Amang inang, adong do hata Latin nama dok Ecclesia Reformanda, gereja yang terus diperbaharui, gereja yang akan terus memperbaharui dirinya ke arah keesaan gereja. Molohudok tu hita amang inang, songon huriani Tuhani HKBP, songon huriani Tuhani HKBP, bahwa gereja HKBP akan terus Ecclesia Reformanda, gereja HKBP akan terus diperbaharui menuju keesaan gereja. Ido ubahin amang inang, ada istilah kebenaran itu akan terus menemukan sampai dia menemukan titik kebenaran yang sejati. Secara khusus kita katakan di dalam Tuhan Yesus. Bahwa kebenaran itu akan terus menemukan titik kebenaran sampai kepada kebenaran di dalam Tuhan Yesus. Adongdo hasitongan, adongdo kebenaran nang somal taulahon di halak Batak. Alai molo nunga jupang tuhata ni debata, boido kebenaran di dalam orang Batak itu dipatahkan, bahkan itu menjadi salah dan akan terus menemui kebenaran yang sejati yang berasal daripada Tuhan. Isarana majohudok amang inang. Adong dodison nasohiamar pakulingat dohot amang baona. Adong dotahe. Adong dotahe nasohea marsi pakulingat dohot amang baona. Adong. Molo lewat amang baona siap pituan torlau do mana siap pitu budi. Ala subang bolo doi di halak Batak. Subang do di halak Batak malaosi inang bau amang bau. Airang binoto songo dia nama ramang bau do marinang bawon. Hirana toro satabi hirasir hirana aha CLBK HP sorong pola marsita down so pola marsi pakulingan ale molo lewat sianan tor hirama ila jala adong do marga amang inang marga parumain doho simatua doli dang boy marsiakupan makatai adong do soni marga daku boto marga piga marga alai sia kutanami adong do marga songoni. Jadi molo amang situ ada mani ki boto de marga hai. Jadi molo makatai ibana do simatuana iso simatuana irado dokon. Nunga mangakko tiang na manang tiang do halakna na. Aladang bui tokka bolon. Ada sampai sekarang mungkin itu ada yang terlalu memegang aturan atau adat. Alai di bagasan hatani debata, di bagasan hatiuran nasihat debata, dang tok ka atong makatai simatua tu parumain. Dang tok ka marsiaku pamakatai taringot tu namar inang bau, asal ma di bagasan ruhut-ruhut nasihat debata. Bahkan Allah di Jakarta maju amang bauna, bang inna kan, bang inna, ka inna tu wang inang bauna. Bangka. Saya bukan menyarankan seperti itu, tapi yang mau saya katakan adalah bahwa ketika kita semakin mengenal hatani debata,
lamta parsauliho kata ni debata, mungkin ada aturan, mungkin ada prinsip yang mungkin tertanam dalam hati, dalam pikiran kita yang selama ini alai molonunga jupang hata ni debata, maniuri pasondako pardalanan ningolutta sasitongna dia nadumenggan hobarto aturan nalomo ni rohani debata, naso maralo tu hata ni debata, ikonido silahonota. Jadi unang adong sobong-sobong tu amang baona. Unang sobong-sobong maradok po si matuana, manang dia pe, ala ruhut-ruhut ni nasundengkan ima, bahwa kebenaran itu akan selalu mencari kebenaran yang sejati sesuai dengan firman Tuhan. Amang inang nahuhaholongi di bagasan Yesus Kristus. Jadi ternyata marhite barita naulion, saha doa dong pamikiran ni jolma, ternyata ada orang percaya kepada Tuhan yang tidak menyatakan dirinya sebagai orang Kristen atau yang dinamakan Kristen tanpa nama. Kristen tanpa nama, Kristen anonimus, yang mereka tidak pernah diberitakan Injil, di mana mereka tidak pernah mendengarkan tentang Tuhan Yesus. Tetapi apa yang dikatakan Tuhan Yesus, baik tentang percaya kepada Allah, baik tentang bagaimana mengasihi, baik bagaimana tentang hubungannya erat dengan sesama, ternyata ada Kristen tanpa nama yang pada saatnya nanti seperti pengakuan iman rasulinya bahwa Allah akan turun ke dunia orang mati untuk memberitakan firman kepada mereka yang belum pernah natua kan didokodo natua do ibana tubanua toru ding ditanom. Dia akan turun dalam dunia orang mati untuk memberitakan firman kepada orang yang belum pernah mendengar firman Tuhan. Atsugari opung ni opung tanah sohea mabigi taringo tu Tuhan Yesus. Ketika mereka meninggal dan kita percaya bahwa Kristen tanpa nama itu memang ada. Karena mereka ini adalah telah melakukan apa yang telah dikatakan oleh Tuhan. Mungkin kesempatannya belum diberikan kepada mereka, sehingga mereka untuk tidak mengenal Tuhan Yesus sebagai Tuhan mereka. Jala odo sasitongna, manang ise penojupata di surgo, las marohata. Amin. Manang ise penona jupa hita di surgo, manang sian ugamo hape ale na porsiao na Kriste dona utama di si. Ale manang di se penona jupang di si, adong sian huta na sohiata bereng, adong na warna kulit na manang na pabotarhu, manang pabirokku, manang dia pe itu adalah anugerah keselamatan hanya milik Allah semata. Na parpudi amang inang di minggu kantate sadarion, di minggu nyanyikanlah nyanyian bagi Allah, nyanyikanlah nyanyian baru bagi Allah. Molo hubereng nakid di son adong da pesa da dua na soolo maridde. Molo hubereng siapa joloni mas bah saya dong da pesa da dua na bohado naing amangon na bohado naing inangon sai songon na makohom ibana di garejon hape nunga didokon nyanyikanlah nyanyian baru bagi Allah. Amang inang orang yang menyanyi, orang yang menyanyi bagi Allah, dia mau menunjukkan betapa luar biasa hubungannya dengan Tuhan. Ubay na di bagasa tangis peibana, ubay di bagasa mekel peibana, ubay di bagasa marsa peibana, say maredde do ibana di bagasan ngoluna. May makita halak batak paredde do ate. Paredde do hita halak batak tahe. Parede luar biasa doh kita lagu-lagu rohani, lagu-lagu rohana, lagu-lagu adung boy do sudian non adong keleksita. Alai saya dong do me makala batak molo di do gurukur do ina gurukur non roy mana do ina dang songoni do ina ya Tuhan tiap jam ina dong hanai saping alai mana ya Tuhan tiap jam. Saya dong dosa ada dua di saping ta songoni alai na hudokon manang songo dia pe parediota songo napa tibohu patoruhu pe
ikon ima dapat tuduhon songon panadayota di haporsiaon manada debata ubaina sai marid dehita di bagasan arsak doh lasni roha. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan, nungahutang yau kami hatam. Ido tutu Tuhan, dilehokodo todi, mangukap rohanami, mangukap rohaniaka dongan nami, mangukap rohani dongan nasoporsia tu debata, asa marhamu baun ni roha, dangadong tarlabat, dangadong nasoboymu badi bagasa debata, asal masai hutangi ho kami hatam, hutangi ako kami, hupodai hami, jalasuro matodim, tuaka, naparroha, natakang, nasoola paubaho rohana, asa anggiat, disolsoli hahuranganna, asa muba ibana, manadikod dalan, jalalam porsea ibana tu debata. Ido olop-olop nami Tuhan sasitongna, molo tabba bilangan yaka na porsea, tabba bilangan yaka muba, tabba bilangan yaka na mamuji, pasangap guar ni debata, marolop-olop mahami, aitu sido di jauho hami ruas ni huriam, maboan sada 2 5 100 rodi 1000 asa mulak manada Tuhan debata. Pakai mahami nagaleon, natumuaon, nauposoon, namar sahiton, patadahon harajon ni debata tuaka dongan nami. Asalam manada dan sida, dia sidohot holong ni rohani debata, di bagasan permuluan nami. Tuhan Jehovah debata, tatap mahami napungu dison, namarsak dohami, natumatangis dohami, nadangol dohami, alaniaka namasa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami, maradopon keluarga, maradopon ianakon, maradopon amata nang inata, nang maradopon ulaon si ganupari, tarlumobi maradopon ho, alaniaka na humurang parange nami maradopon ho. Tuhan, asih maroham di hami pe ajari hami, asalam sarupa doho Tuhan Yesus Kristus, marhite akapakatayon, parange doho pangula nami, ay huboto hami do Tuhan, di jakokodo hamu bau ni rohaniaka parjahat, alani muladong namar sahid, iman napeak di rumah sakit, natongon perawatan di jabu, terapi, bahkan rohami tu garijaon, maboa sahih nami, Tuhan, dang bui gudang huhatahok kami, alai sahat di homa sahih nami molo iko sahat rodi hamatean, iko lohot di pamatang nami sahiti, ajari Tuhami asa unang madele, alai asa merpakirimot tu debata, jala asi maroham tua kadongan nami, nasai toktong ganu pari ganu tiki di bagasa tangiang dohok pakirimon, asa malum nasida sia sahitna, sai lomoni rohamma, nasaut marhite hama maluman ni sahid. Ima Romulus Siregar, Yopi Saragi, David si Hotang, Nyonya Situa Simbolon Boru Panjaitan, Sindai Hutagaol, Mikaela Tambunan, Nyonya Pardede Boru Sianipar, Rusdi Sianturi, dohot akan atongom marsahid alai, dang huboto hami di dia, asiroham, pamalum manasida. Dohot, borhat mahami ruas ni huriam, manopot akaulaon pakobasyon ng pardalanan nasida di hari marsogot. Asini rohamma na majulani lakanami, nang saluhut akapakobasyo di tonga-tonga ni huriam, sangap hamuliaw madiguarmo, di ulaon pakobasyon nami, di bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Maredehita huhut tapasahat peliata.
Pita Jongjong. Martangiang mahi. Ale di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroani saluhul silehol-lehon na denggan, doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohan hami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehol-lehomi tu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongosong na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusanami songo panesanami, idosa nidongan namardosa tuhami, unang hami togiho tu panghujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasor homa. Damena tu ton di munabe.
saya, di hidup kita, pahamilah Tuhan akan memenuhi hal itu di dua hal. Yang pertama, tepat waktunya.